Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang, dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan, suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa, kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana, bermimpi melangkah tinggi, menghibur hati warga. Kelompok pemuda kampung, membuat orang tertawa, tak pernah lelah berkarya, tumbuhkan banyak cinta. Udah 3 bulan gue ditinggal. Hancur semua hidup. Mau sampai kapan sih lo begini? Udah 3 bulan. Begini aja hidup lo. Wake up lah, bangkit. Lu nggak tahu, men. Semenjak 3 bulan gue ditinggal, hancur dunia gue. Lu nggak tahu rasanya jadi gue, kan? Ya nggak gitu juga. Lo harus bangkit lah. Udah saatnya bangkit lo. Mau begini aja sampai kapan? Tapi lu nggak tahu rasanya, men. Hancur semua. Gimana? Am? Kita mau keliling kemana nih? Ya biasa aja ini mah, paling muter-muter. Gimana mau muter? Rokok kagak ada, goreng kagak ada, kopi juga gak ada ini. Muter kita paling RT mah paling bangun kali. Eh, bangun gimana? Eh, tapi nih ya, gua denger cerita nih, katanya si Gondil mau ngerebut rumahnya Robi. Eh, emang gak ada otak tuh orang ya. Iya, katanya begitu. Sosokan orang. Makanya, Eh. kata orang-orang sih begitu, mau diambil. Makanya, emang dia nggak punya pikiran. Orang lagi berduka, ya kan? Iya, masalahnya baru 3 bulan tapi Robi masih sedih aja. Lu mau sampai kapan kayak gini? Gondi lagi ngincer tanah lu. Maksud lu? Gondi ngincer tanah lu buat perluasan lahan parkirnya dia. Gue lagi berduka. Ya lu wake up, makanya lu bangun. Lu jangan begini terus. Lu perjuangin tanah lu ini. Gue sebagai temen lu, gue bantuin lu. Cuma lu nya harus wake up, lu nya harus bangun. Bangkit lah. Mau sampai kapan lu kayak begini, udah 3 bulan? Gue bisa bangkit. Cuman gue lagi berduka. Dan ini tanah warisan dari ngkong gue. Eh, kita harus dikasih support. Iya, harus kita Sama dia, support nih iya. ntar kalau ketemu nih kita. Eh, Eh, Bang. Pada ngomongin gua lo? Kagak, Bang. Kagak. Hah? Kagak. Yang bener lo. Kagak, Bang. Kagak, Diri lo. Kagak, kagak. Jadi, jadi. Kagak. Mau nanya, Robi di mana Robi? Robi di mana? Kagak tahu, Bang. Waduh, Bang. Bohong lo. Bukannya lagi berduka, Bang. Nggak enak. Bukan urusan gue. Mau dia berduka kayak berdiki kayak, bukan urusan gue. Iya, kagak. Lo tau di Robi nggak? Kagak tahu, Bang. Kagak tahu. Lo tau Robi nggak? Kagak, lagi berduka juga. Oh, geblek lo. Bacok lo. Ampun, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Awas lo ya. Iya, Bang. Gak ngasih tau gue lo ya. Ampun, Bang. Kayaknya gue emang harus bangkit. Tapi gue nggak bisa juga. Gara-gara ditinggal istri gue 3 bulan. Kalian harus siap. Gue punya rencana. Tapi kayaknya si Robi punya dekingan. Namanya Yoki. Dia itu jagoan kampung Tumaritis yang katanya sering membawa senjata api. Kebal bacot. Tapi kalian tenang aja. Gua nggak takut. Selagi nanti ada selak, kalian harus sigap. Jangan lari dari tanggung jawab. Biar Yongki, gue yang ngurusin. Oke? Bagus. Ah, lu masih begini lagi, men. Nggak ada habisnya lu. Sampai kapan sih lu? Bangkit lah. Gue kayaknya emang harus bangkit. Gondel anak buahnya banyak. Lu harus hati-hati. Masalah tempat ini udah incerannya dia. Lahan parkirnya semakin luas tuh. Walaupun dia dari kampung sebelah, tapi dia mau ngegarap kampung kita. Udah banyak ruko-ruko yang diambil sama dia. Salah satunya ya rumah lu ini. Jadi incerannya dia. Gue harus kayak gimana, men? Ya lu harus tegas. Lu tolak misalnya dia mau minta. Ini dia nih. Woi, Robi, sini lo. Del, lu pergi dah, bukan urusan lu. Gua yang punya urusan sama lo. Kalau emang lo udah nggak bisa move on dari kematian istri lo, gua bantu lo nyusul istri lo. Apa-apaan? Apa-apa nih? Lo nggak usah ikut campur. Ini urusan gua sama lo. Urusan dia, urusan gua juga. Ah, banyak omong. Ah! Ini bukan urusan lo, Yogi. Ini urusan gua sih, Bang. Bukan. Urusan gua sama Robi. Lu jangan ikut campur. Deal, mendingan lu cabut dari sini. Jangan pernah nginjekin di sini lagi. Awas lu, Rob. Yung gitu. Nah, gitu dong. Ceria kan enak dilihatnya. Gua kirain lu beneran mau mati kali tadi. Rencana gua sekarang udah bagus. Gua mau mulai hidup baru. Terus lanjutnya? Rencana gua paling gua bakal renovasi ini rumah dan memulai hidup yang baru. Boleh. Thank you ya. Lu udah banyak bantu gua. Pokoknya lu tenang aja. Selagi masih ada gua, lu aman di sini. Gua cabut dulu ya. Oke. Hati-hati lu. Gua akan memulai hidup lebih baru lagi. Apa-apa nih? Lu nggak usah ikut campur. Ini urusan gua sama lu. Urusan dia, urusan gua juga. Ah, banyak omong. Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang dengan padatnya aktivitas Emang lu warga lupa? berjuang. Banyak Gondel langkah-langkah yang dengan pertama. penuh harapan. Suasana Buat hiruk lahan pikuk yang parkir. tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa. Kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana, bermimpi melangkah tinggi, menghibur hati warga. Banyak bacot lo. Pemuda kampung, membuat orang tertawa. Tak pernah lelah berkarya, tumbuhkan banyak cinta.